Комсомольски районӗнчи Ҫӗнӗ Шӑхранри нумай ачаллӑ Тимкинсен ҫемйи хӑтлӑ ҫурт хуҫи пулчӗ. Ҫак саманта вӗсем 5 ҫул кӗтнӗ. Кил уҫҫине вӗсене савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура пачӗҫ. Тимкинсен ҫемйинче ултӑ ача. Чи асли 20 тултарнӑ, кӗҫӗнни улттӑра. Татьяна Максимовна ачисемпе Каҫал тӑрӑхне ҫичӗ ҫул каялла Канаш районӗнчен куҫса килнӗ. Амӑшӗн капиталӗпе йывӑҫ ҫурт туянса ҫак ялта тӗпленнӗ. Паллах, пысӑк ҫемьене унта пурӑнма тӑвӑр пулнӑ. Нумай ачаллисем документ пуҫтарса параҫҫӗ, кил-ҫурт пысӑкрах туса параҫҫӗ тесе каланине илтсе вара эпӗ мӗне документсем пуҫтарса парса ҫак ҫурта тутарас тесе чупмалла пулчӗ. Кӗске вӑхӑтра ял вӗҫӗнче ҫӗнӗ ҫурт ӳссе ларнӑ. Ӑна федераци программипе хӑпартнӑ. Проект хакӗ 2 миллион та 900 пин тенкӗ. Подрядчик ӗҫе тӳрӗ кӑмӑлпа тунӑ. Халӗ кунта пурӑнмалли майсем хулари пекех, газ тата ӑшӑ шыв пур. Ӗненме те йывӑр, тет савӑнса кил хуҫи. Ашшӗ-амӑшӗ те эпир, ачасем те тенӗ пек ӗнтӗ пурте пӗр комнатӑра пурӑнса. Халь кунта ку пӳртре веҫех ӗнтӗ кашни ачан тӑт хӑйӗн комнати пулать, хӗрсен хӑйсен пӳлӗмӗ, арҫын ачасен хӑйсен пӳлӗм пулать. Халӗ ҫуртра сӗтел-пукан вырнаҫтармалли ҫеҫ юлнӑ. Аслӑ ывӑлӗ Артем ҫакӑн валли укҫа ӗҫлесе илме Мускава каяс шухӑшлӑ. Хӗрӗ Наташа Шупашкарти педагогика колледжӗнче музыка учительне вӗренекенскер фортепиано пирки ӗмӗтленет. Ҫакӑн пек пулӑшу пани вӑл профессинчен питӗ лайӑх. Яла юласси енчен эпир тӑрӑшатпӑр, потому что халь сельхозяйствӑн питӗ нумай поддержка пырать. Ҫавӑнпа та бизнес участникӗсенче ялта лайӑхрах, ҫавӑнпа та услови пурӑнма тавӑратпӑр, тӑрӑшатпӑр, ӗҫ вырӑнсем пулаҫҫӗ. Ҫынсен ҫурт-йӗр ыйтӑвне татса парассипе районта кӑҫал та ӗҫлӗҫ. Нумай ачаллӑ тата сакӑр ҫемье черетре тӑрать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Владимир Синдеев.